ʻIa ora na, bienvenue, maeva, dans notre émission Parau Tahiti, Parler tahitien. Nos exercices de révision de ce soir vont nous permettre de faire un retour sur la leçon 3. ʻO vai ʻoe ? Qui es-tu ? Comment t'appelles-tu ? Exercice 1. Posez les questions qui correspondent aux réponses suivantes. E noho vau i Papara. E noho ʻoe i hea ? 2. Tē haere nei au i te faʻa. Tē haere nei ʻoe i hea ? 3. Nā uta mai au. Nā hea mai ʻoe ? 4. ʻO Tamatoa vau. ʻO vai ʻoe ? Exercice 2. Traduisez en tahitien. 1. Où habites-tu ? E noho ʻoe i hea ? 2. Je ne suis pas d'ici. E ʻere au nō ʻō nei. 3. Je loge à l'hôtel. E faʻaea vau i te hōtēra. 4. D'où viens-tu ? Origine. Nō hea mai ʻoe ? 5. De Nouvelle-Calédonie. Nō te fenua Taratoni. 6. Moi, je suis d'ici. ʻO vau, nō ʻō nei au. 7. J'habite là-bas, du côté de la montagne. E noho vau i ʻō, i uta. 8. Mon nom est Heimata. Et toi ? ʻO Heimata tōʻu iʻoa, e ʻoe ? Et enfin, notre exercice de diction numéro 12. Oh là là, il est très, très, très facile et très fluide. Quand la lune se lève, la terrasse est bien éclairée. ʻIa hiti te marama, ʻua vai māramarama noa te māhora. Quand la lune se lève, la terrasse est bien éclairée. ʻIa hiti te marama, ʻua vai māramarama noa te māhora. Encore une. Quand la lune se lève, la terrasse est bien éclairée. ʻIa hiti te marama, ʻua vai māramarama noa te māhora. Faʻaitoito, pārahi, e ʻia ora na.